déwékan. Muang jero di jagat Madeleng. Ngiring sapamargan Ida Sang Prabu. Ané sanget bengongan déwék sing ada. Kawikanan Ida Sang Prabu ngamong istri Idané. Kéto masih panyak-panyaké sami subakti ring Idané. Wenang sebab. Aduh, jani sebat. Tuah sing ada lén, dua binédané sing dadi pasahan di jagaté. Ané malu Ida Sang Prabu. Sué natan medalan putra. Risampun Ida Sang Prabu nunas ica di pura dalem. Lantas Ida Dwagung Sri nyingakan babi, sedeng nying babi ditu, ditu lantas Ida Dwagung Sri mabaosan sareng Ida Sang Prabu. Beli, yan préwadi titiang mrasidayang dengan medalan putra, mangda mrasidayang titiang sakadi bawi punika, kéto baos Ida Dwagung Sri. Suba sasuén-suén, prasida lantas kapicayang Ida Sang Prabu Putra makakalih. Dong Déwa Ratu, dong ané ngranayang sebet keneh déwék. Duaning putran Ida Sang Prabu marupa tahu sebetan Ida. Nah, kemudian padidian ngemepel. Paling melah Ida Dwagung Sri aturin mau. Jadi lunasin bebaosan. Dong Déwa Ratu. Mamitan nugra titiang Ratu Dwagung Sri. Kapidurus medal Palungguh Ratu. Niki titiang sampun antar antuk titiang nyanggra sapuniki Palungguh Ratu. Duh, Déwa, Ratu angop-angop titiang Ratu. Duh Déwa Ratu. Titiang panyeroan Palungguh Ratu. Duh Déwa Ratu angop sayuwakti titiang antenan ri sapamijil Palungguh Ratu. Yan inargamayang titiang tan éndah kualia sakadi Sang Hyang Ratu. Bhagawati angan Palungguh Ratu. Boya jadi tiang mamuji Ratu, durusang-durusang ngamarga. Duh Déwa, Ratu Ayu Jejak, Agung Sri. Duh, titiang Ratu, iring sapamargan Palungguh Ratu. Ayo, titiang sapunika durusang. Ayo, mamitang nugraha titiang, Ratu. Sakadi sané mangkin Palungguh Ratu medal. Napi sané mangkin wénten kawecana, durusang saga titiang, Ratu medal. Ayah nyalang wadangan mangda ngerauh itu piring. Manusikan, bisa nunas, puniki majeng ring Ketua Truna, sané ngayah nyalang wadangan puniki mangda ngerauh ring rombongan punika. Ai, titiang Ratu. Angen-angen lituas, ayo, bakti. Dong Déwa Ratu, tiosan tata wedana kalungan. Napi sané mawinan? Apa ning uyan tanana, Le? Pinaka putrining Hariwantening Kadelang. Ai, duaning Palungguh Ratu, dados putri ring Kadelang. Wantian sukses Hariwanten. Itu asuran kayu mangke. Dong Déwa Ratu, kobet kayun Palungguh Ratu kadi mangkin. Apa parmitanian mangkana? Ai, napi sané mawinan? Wapan, wapan, kayu mangke. Luwih kadi satu, luwih kadi satu, kadi satu, kadi. Dong Déwa Ratu sané mawinan kobet kayun Palungguh Ratu. Duaning Palungguh Ratu maragayang bakti Ratu. Paling hebat, paling hebat, paling hebat. Wani rasa macan kuwi, tangan wani marep lawan kayu mangke. Dong Déwa Ratu sekaban maos Palungguh Ratu. Saling kei petak jatuh, tumatak tulitik. Nénten wénten purun ring linggih Palungguh Ratu, nénten wénten lampahan Palungguh Ratu. Kéwala yén ning kéné, kanulungan titiang, kanulungan. Banget pecah kaya tinggi sira. Putri Déwa Dalem Pura. Ai, aran. Nénten nyanangkan ya, aran. Duaning wénten iriki ring jagaté, sami Ida Sang Hyang Widi Wasa sané nguasa nguasi, aran. Ring sané mangkin Palungguh Ratu. Nunas ica incapan, nunas ica ring Hyang Widi, Ratu. Anu sayuwakti, Ratu, matepung, matepung. Kaya sedang iwang, Ratu, atur titiangé. Sampai mangkin punapi kayun Palungguh Ratu? Kéwala sadinan mangké juga. Wah, enak pada betul langkah. Ini prayo. Semuanya pada makan setiya Pandawa. Ai, sané mangkin kayun Palungguh Ratu. Jangan mrika ke Sétra Gandamayu. Nunas ica rika, yan sapunika durusan, durusan mamanda titiang wantah pastri. Duh, kapan titiang priyatno ngiring pamanda. Oh, iya, jadi tiang doh, Ratu, durusan, durusan mamarga. Oh, iya, jadi tiang tuna yatna, Ratu. Inggih, Ratu, sampun rauh ring Sétra Gandamayu. Inggih, sané mangkin ngiring nunas ica ring Ida Hyang Betari, yang sapunika durusan, durusan Ratu. Pamitan mula titiang Ratu Hyang Betari. Durus-durus medal nampak peduli Palungguh Ratu niki titiang rauh mangkin. Ayo. Inggih, Pakulun Paduka Betari. Luir paramanikanang suksema. Saturan niki maka putrining matlem ri Paduka Betari. Putrining matlem. Papan mangke sampun gawe. Ya aja mangke gitu ayu jangan. Menani. Ini kanggo. Mangkana luir panugrahan sira Hyang Betari. Antian matapak luir ikanan kacinta marut di kanan udah. Antian. Pakulun Paduka Betari ampun makan. Panuwun panugrahan sira Paduka Betari. Mapan ingsun kaya mangke mangaran sira Diah Canting Mas anyiwi maka panugrahan sira Paduka Betari. Lenian marut di kandang won-wonan. Alungguh maka panugrahan sira Paduka Betari. Canting Mas ya Tuhan. Ya Tuhan, Mapan kita sampun pawehan kanang paduhan. Ya, kita wenang. Begitu anu masing-masing anak satu mana mayu. Wenang juga begitu. Menanti Ratu Restu. Ya, juga. Wenang. Itu angatan sangat kanang setan sangat. Yang pada kumaya. Tawang kanan. Tawang kanan sandang sini. Wadiah. Wali-wali. Wali titiang Ratu. Matunduk-tunduk panugrahan terima. Wakulun Paduka Betari yan uning mangkana dahat ikanang suéca Paduka Betari lanang ingan. Apan sampun tinawéhaken ikanang panugrahan. Adia, mangkin apa duatan sida malungguh-lungguh maruta ikanang parhyangan Paduka. Hah? Wah, sayang kamu. Yang kamu boleh. Sida, sida, wadah.